Дала Къуръан чохь баха, أستعيذ بالله: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Бакъала тхан некъа тӀехь шайн догӀмаш тадарехь къахьегна болуш болу нах а оха нисбани нийса некъа тӀехь нисбийр ма бу уьш. Мужахадатал олу-кх цунах, мужахада. Мужахадатал бохург хӀун ду? Мужахадатала, аккха хьайн дегӀа тӀехь, мужахадатун нафс. Хьайн дегӀ тадеш, хьайн дегӀ тадарехь къахьегар тӀехь. ДегӀ, шен нафс тадарехь, Дела хьехаварехь, тӀаккха тахӀаджуд ламаз хуьлу иза, кхидолу суннат ламазаш хуьлу уьш, Ӏибадат тӀехь соввалар, жамаӀатаца ламазаш дар, лардарехь соввалар, марханаш кхабар тӀехь соввалар, тӀаккха Къуръан китаб дешар тӀехь соввалар, Ӏилм Ӏамадар, Ӏилм дӀахьехар тӀехь совваларца бен, тӀаккха оцу состоянин дарба хир дац. ХӀокху некъа тӀехь имамул ГӀазаличо ма-аллара, رحمه الله تعالى: «إياك نعبد وإياك نستعين». Хьоьгара гӀо а лоьху оха, хьуна цхьанна Ӏибадат до оха бохуш болу некъ бу-кх вай. Вай Делла дӀадовлалц. ТӀаккха: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين», ма аьлли Дала Ӏазза ва Жалла Къуръан чохь. Дала вай ша вовзийта, шена Ӏибадат дан, шена лолалла дан бахьана долуш, тӀаккха дуьнен чу дехна вай. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Адам, джинний кхоьллина ма дац ша, ша вовзийта, ша цхьаъ вайта, шена лолалла дан, шена Ӏибадат дар дуьхьа бен аьлла. ТӀаккха: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». ТӀаккха АллахӀ Далла Ӏибадат де, Далла лолалла де, хьо лай вуй хаьа, хьайн Элан гӀуллакх де, тӀаккха цуьнан муьтӀахь хила, цунна хьалха вахьтаӀий хила, хьайга валар даллалц, хьо валлалц Ӏибадат де боху Дала. Дуьнен чохь бусулба стагана Дала дуьнен чохь кхин хӀумма дан ца ваьккхина те дуьнен чу олу, ваьккхина дера. Но уьш уже второстепенный, цхьа а чот йоцуш долу вопрос ду уьш. Дуньявий долуш долу. Ваха ца ваьхча ма ца волу, ваха ма веза дера. Хьан рицкъ Дала дӀаяздина ду, бахьанаш леладе. Но оцу рицкъанахьий, рицкъ лахарахьий, дуьненан хӀуманахьий цель ма е. Уьш бахьанаш ду лело дезаш дерг. Цель жизни иза Ӏибадат ду. Ӏибадат ду, хьо лай хилар ду, вахьтаӀар ду, мутабаӀа, пайхамарна тӀаьхьавазар ду, صلى الله عليه وسلم. Цундела хӀокху некъа тӀехь дӀавоьдучу хенахь, халонаш йогӀу некъа тӀехь. ХӀара хӀун некъ бу хӀара? Хьо цхьаъ ву оха Ӏибадат дарехь, везан Дела, хьуна лолалла до оха. إياك نعبد, тӀаккха وإياك نستعين, хьоьгара гӀо а лоьху оха. Оцу некъа тӀехь стаг дӀавоьдучу хенахь цунна новкъа еш диъ хӀума ду. Диъ хӀума. Уггар хьалхарниг, тӀаккха хьан нафс ду. ТӀаккха уггаре чӀогӀа волу хьан мостагӀа, хьан бӀаьргаш хьалха долу. Хьан дегӀ ду хьуна. Хьо хьо ву хьуна уггар воккхахь волу хьайн мостагӀа боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. إن النفس لأمارة بالسوء. Даимна вайга вочу хӀуманца амар деш ду нафс. ТӀаккха дегӀан лаамашна тӀаьхьавазаре кхойкху хӀокху нафсо. Цундела хӀара вахьтаӀо дезаш ду. Уггар хьалха хьуна новкъарло еш дерг хьан нафс ду, шолгӀа, аш-шайтӀану, шайтӀан ду. Дала, тӀаккха адамийн цӀий лелачу пхенашкахула лела Дала ницкъ белла ду иза. ТӀаккха хала ду цунна, цуьнан царний мостагӀалла леладан. ТӀаккха дуккха хӀума хаза до цо. Иштта хьо вочунна тӀе кхойкхуш долу, хьан дегӀ кхин а карзахдуьйху цо. КхоалгӀа волу мостагӀа дуьне ду, тӀаккха виълагӀа волу мостагӀа, тӀаккха мостагӀа бохург хӀун ду, Ӏаваикъаш ю-кх уьш, оцу Далла Ӏибадат дечу некъа тӀехь, хьо цу некъа тӀера хьо дуьгӀуветташ, тӀаккха хьуна новкъарло еш долуш долу хӀума ша преградаш олу-кх вай, преодолевать ян езаш йолу. ДиълагӀниг халкъ ду, адам ду. ТӀаккха адам хала хили, тӀаккха дуьне хала хили, элар боху дона цхьана дикачу стага. Цунна дайна адам хала ду чӀогӀа. ТӀаккха адам даимна ду, адамийн арааш, церан мненеш, церан мотт, церан кхетам, тӀаккха церан мекарло, церан влияние, церан воздействие хала ю. Цундела пайхамарший, صلى الله عليهم الصلاة والسلام, даимна хилла болу тӀом, тӀаккха дуккхахь болу, хила йолу халонаш адамашкара хьан хила ду-кх и шадолу хӀума. ТӀаккха цундела хӀора хӀума цхьаццамо халахетар дийр ду, вукхо доцург кхуллур ду, кхин верг зуламца ду хьуна, хьуна вон болх бан дуьхьал мостагӀалла деш хир ву. И шадолу хӀума ла, оцу некъа тӀехь чекхвала хьикмат деза, хьикмат, хьекъалан говзалла ю, мудрость олу вай цунах. ТӀаккха собар деза, нийса кхетам беза, тӀаккха Ӏилма деза. ДегӀа тӀехь къахьегар ду-кх вайн тӀехь. ТӀаккха къаьстина йолуш йолу дика хан, тӀаккха буьйсанаш денъяр. Стаг буьйсанаш денъеш хилахь, Дала цунна тӀехь цхьа а къа а дуьтур дац, Дала цунна жоп ца луш цхьа а доӀа а дуьтур дац. ТӀаккха ма дика бусалба стаг ву хӀара аьлла, юьхь-сибат тӀехь нур хир ду цунна.